L'enfant. C'était au Luxembourg, par un matin brûlant de juillet, où le clair soleil étincelant versait partout les feux de ses apothéoses, jetait des taches d'or parmi les lauriers roses, et baignant de rayons leur cœur incendié, embrasait, furieux, les fleurs des grenadiers. De beaux enfants jouaient, montrant leurs jambes nues, gais, sérieux, ouvrant leur bouche ingénue, et la Corse faisait voler dans l'air vermeil leurs cheveux frémissants, blonds comme le soleil. Les beaux petits garçons et les petites filles jouaient à la madame, à la toupie, aux billes. Ceux-ci, vite, emplissaient à l'appel des seaux de sable, ou bien faisaient voltiger les cerceaux, ou se disputaient, fous et prompts à la riposte. D'autres couraient ensemble et jouaient à la poste, faisant voler au vent leurs petits cotillons. L'un était le cheval, l'autre le postillon, et leurs petits amis avaient grand-peine à suivre les claquements du fouet et les grelots de cuivre. Tous, douces fleurs, charmante aurore du présent, allaient se bousculant, se battant, se baisant, et leurs grands yeux emplis d'espoir et de chimères faisaient s'épanouir les sourires des mères, et tout n'était que joie infinie alentour. Mais, au rêve, au sinistre enchantement du jour, comme s'il eût caché d'invisibles désastres, il sembla que l'azur, où sommeillent les astres, s'allumait, et dans l'air fluide et paresseux, les spectres de midi, plus effrayants que ceux de la nuit, au milieu des rayons apparurent, foules qui lentement s'enflèrent et s'accrurent, flottant dans la lumière et l'éblouissement. Et, dans le lointain clair s'ébauchaient vaguement ces fantômes gardant leur sinistre posture, teints des couleurs du prisme et de la pourriture. C'était le meurtre ayant dans la main son couteau, le vol cachant des sacs pleins d'or sous un manteau, l'usure avec des mains faites comme des serres, la débauche riant au sein rongé d'ulcères, l'avarice veillant auprès d'un coffre ouvert, l'ivresse avec son verre rempli du poison vert, la colère acharnée à de hideux sévices, et toute la corde innombrable des vices et des villes appétits repus et triomphants. Et tous, en regardant les beaux petits enfants, disaient: vous serez les acteurs des sombres drames, les vivants. Vous serez des hommes et des femmes, nés de la fange par le désir entraîné, abjects, vains. C'est pourquoi vous nous appartenez. Ivres et furieux, vous chercherez vos joies dans la chair pantelante, et vous êtes nos proies. Mais un frisson d'horreur dans leur foule courue et tranquille, parmi les enfants apparus, avec une douceur amie et reposée, pareil au chaste lys que baigne la rosée. Un enfant couronné d'épines que saignait une blanche auréole et dont le front saignait. Devant son clair regard, aussi doux que les baumes, s'enfuirent, éperdus, les livides fantômes, les vices, les fureurs, les sanglants appétits. Et lui, le chaste enfant, tandis que les petits le regardaient sans peur de leurs yeux téméraires, il leur disait: jouez en paix, mes petits frères.